Budik, ayaw hilak-hilak budik. Tutoy lang budik, tutoy. Tutoy budik ha, 1 week na mo budik no. Nag-imagine po dang yung isa ka maigsuon dito budik ko. Nga nagtutoy budidik. Si budidik. Oh, di maghilak-hilak kaya ang inyong mama mo tindog. Kinanglan di magsaba-saba. Nya, di na lagi magsaba kaya kung magsaba ang inyong mama mo kuan mo tindog. Way sabay, way sabay. Sige na, way sabay budi ha. Budi. Oh, di magsaba budi. Di magsaba budi ha, di magsaba budi. Di magsaba budi. Budi. Magsaba-saba. Tug lang og tutoy. Budi. Mana si budi. Oh. Gina budi. Gina ba? Ay nagsaba budi. Budi. Dili magsaba. Nono saba-saba. Diyan magsaba-saba. Magsaba-saba si budik. Nah, walang saba-saba budi. Budi. Oh. Very good na sila. 1 week sila. Budik, ayaw hilak-hilak budik. Tutoy lang budik, tutoy. Tutoy budik ha, 1 week na mo budik no. Nag-imagine po dang yung isa ka maigsuon dito budik ko. Nga nagtutoy budidik. Si budidik. Oh, di maghilak-hilak kaya ang inyong mama mo tindog. Kinanglan di magsaba-saba. Nya, di na lagi magsaba kaya kung magsaba ang inyong mama mo kuan mo tindog. Way sabay. Sige na, way sabay budi ha. Budi. Oh, di magsaba budi. Di magsaba budi ha, di magsaba budi. Di magsaba budi. Budi. Magsaba-saba. Tug lang og tutoy. Budi. Mana si budi. Oh. Gina budi. Gina ba? Ay nagsaba budi. Budi. Dili magsaba. Nono saba-saba. Diyan magsaba-saba. Magsaba-saba si budik. Nah, walang saba-saba budi. Budi. Oh. Very good na sila. 1 week sila.